Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Kita lanjut lagi. Alhamdulillah pelajaran kitab Alfiyah bin Malik Taudhih wa Bayan karya Syekh Abu Muhammad Sa'id ibn Abdul Hadi Al-Yafi'i hafizahullah taala. Kita masih di pembahasan bab istighal al-amil anil ma'mul. Kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Qala an-nazim rahimahullahu ta'ala wa faslu mashghulin bi harfi jarri aw bi dha'afatin ka wassin yajri. Baik, ini berikutnya. Wa faslu mashghulin bi harfi jarrin aw bi idafatin kawaslin yajri. Pemisah isim masghul yaitu isim yang sibuk dengan domir yang bersambung dengannya berupa huruf jar atau idhofah sama saja kedudukannya dengan yang tidak terpisah. Artinya dipisahkan dengan huruf jar ya atau dengan idhofah itu sama saja dengan tidak ada pemisah. Kita lihat apa yang beliau katakan di syarah. Qala asy-syarih حفظه تعالى فصل الفعل المشغول عن ضميره بحرف جر أو بالإضافة كالوصل تماما نحو زيدا مررت به فهنا فصل بين الفعل والضمير بحرف الجر فالحالات الخمس يمكن أن تأتي على هذا التمثيل نحو زيدا أمره به فهنا يترجح النصب لأن بعده فعل طلبي وقس على هذا مثال الإضافة زيدا اضرب أخاه. Baik. Kata penulis memisah fi'il yang disibukkan dari domirnya dengan huruf jar atau dengan idhofah sama dengan sambung tamaman. Tidak ada bedanya sama sekali. Nah Zaidun marartu bih. Di sini dipisahkan antara fi'il dengan domir. Dengan huruf jar, bih. Itu sama saja tidak terpisah. Sama saja tidak terpisah. Maka keadaan yang 5 yang telah lewat mungkin datang di atas contoh ini. Contohnya Zaidan umrur bih. Di sini lebih roji nasab. Karena setelahnya adalah fi'il tolab. Kiaskan atas hal ini. Contoh idhofah Zaidan idrib akhahu. Sama. Pokoknya domir itu dipisahkan. Bersambung langsung dengan fi'il atau dipisahkan oleh huruf jar atau dipisahkan dengan idhofah. Itu sama dengan bersambung langsung. Artinya berlaku hukum yang 5 sebelumnya. Masalah wajib rofa, wajib nasab. Boleh rofa, boleh nasab, lebih roji nasab. Boleh rofa, boleh nasab, lebih roji rofa. Sama rofa, sama nasab. قال الناظم رحمه الله تعالى وسوي في ذا الباب وصفا ذا عمل بالفعل إن لم يكن مانعا حصل. Ini berikutnya lagi. Kata beliau wasawi dzal bab. Dan samakan amalan dalam bab ini. Wasfan dha amal sifat. Itu isim fa'il, isim maf'ul. Amalan ini juga sama. Artinya yang sibuk dari beramal itu disibukkan dari beramal bukan hanya fi'il. Isim yang beramal amalan fi'il juga bisa seperti itu. Isim yang beramal amalan fi'il juga bisa seperti itu. Bisa seperti itu. Itu yang beliau katakan. Jadi dal amal bil fi'il illam yakun mani'un hasol. Tentunya bila tidak terdapat penghalang yang menghalanginya untuk beramal. Terus. قال الشارح حفظه الله سوي في هذا الباب وصفا إذا كان عاملا بالفعل إن لم يكن مانع حصل وتقدم أن الذي يعمل هذا العمل الفعل واسم الفاعل واسم المفعول وصيغ المبالغة ولا يعمل هذا العمل المصدر ولا اسم الفعل ولا الصفة المشبهة ولا أفعل التفضيل لأنها ضعيفة عن العمل ولا تعمل فيما قبلها وبعضها لا تنصب المفعول به أصلا كأفعل التفضيل. Baik. Samakan dalam bab ini sifat. Kalau dia beramal dengan amalan fi'il, kalau tidak ada penghalang. Ini isyarat berarti ada yang tidak bisa beramal kepada dia sebelumnya. Telah lewat yang beramal amalan ini adalah fi'il, isim fa'il, isim maf'ul. Demikian pula siagul mubalaghah.
Dan tidak beramal, amalan ini masdar. Karena syaratnya masdar, makmulnya tidak boleh di depan. Sementara ini kan pasti ada di depan. Iya. Tidak boleh pula isim fi'il. Karena isim fi'il juga tidak boleh makmulnya di depan. Tidak pula sifat musyabbah. Karena sifat musyabbah memang tidak butuh maf'ul. Gimana caranya kita mau amalkan kepada maf'ul bih. Iya. Demikian pula tidak pada isim tafdil. Isim tafdil tidak beramal padanya. Karena memang isim tafdil hanya butuh pada fa'il. Itu pun fa'ilnya harus berupa domir. Tidak beramal pada dohir kecuali mas'alatul kuhul. Itu kan sudah kita lihat, dengarkan. Li'annaha do'ifatun anil amal. Karena dia adalah lemah dari beramal. Wala ta'amalu fima qablah. Tidak beramal pada apa yang sebelumnya. Wa ba'duha la tansibul maf'ula bihi aslan. Sebagiannya memang asalnya tidak menasab maf'ul. Seperti isim tafdil. وصفا أخرج بالوصف المصدر واسم الفاعل إذا عمل أخرج الأفعل التفضيل والصفة المشبهة لأنهما لا ينصبان المفعول به وإن نصبت الشبيهة بالمفعول فلا يتقدم عليها. Baik. Kata wasf itu sudah mengeluarkan masdar dan isim fi'il. Itu fungsinya itu. Jadi ketika dibilang wasf itu mengeluarkan isim lain yang beramal amalan fi'il. Seperti masdar isim fi'il. Amalan ini mengeluarkan isim tabdil dan sifatul musyabbah karena keduanya tidak menasab maf'ulun bih. Walaupun dia menasab syabih bil maf'ul bih tapi kan tidak bisa mendahuluinya. Tidak bisa mendahuluinya. Terus وأخرج اسم الفاعل إذا كان للماضي مثل زيدا أنا ضاربه أمسي فلا يصلح لأن الضارب للماضي واسم الفاعل إذا كان للماضي مجردا من آل لا يعمل إن لم يكن مانع حصل أي إذا لم يوجد مانع في اسم الفاعل والمانع في الوصف آل لأن آل إذا جاءت في اسم الفاعل تكون موصولة والموصول لا يعمل ما بعده فيما قبله. Nah ini jelas. Terus فنحو زيدا أنا ضاربه لا يصح فيجب الرفع فتقول زيد أنا ضاربه. baik. Kata beliau keluar dengannya isim fa'il jika dia untuk madi. Iya kan? Kan kalau isim fa'il untuk madi juga tidak beramal. Kalau dia tidak pakai al. Terus kalau masuk al juga mausulah. Ini kan bermasalah nanti. Ya ini bermasalah nanti. Contoh Zaidan ana doribuh ams. Ini tidak cocok. Karena dorib di sini bermakna madi. Kan harus bermakna hal atau apa? Istiqbal. Kalau dia tidak pakai al. Antum masih ingat? Kalau dia tidak pakai al, syaratnya harus bermakna istiqbal, hal atau istiqbal. Kan begitu. Di samping harus ada i'timad. Harus ada penafian, istifham, menjadi khobar, menjadi na'at. Sudah lewat pembahasannya itu. Iya. Jadi ini mengeluarkan dia. Dan isim fa'il kalau dia untuk madi dan kosong dari al, itu tidak beramal. Kalau bermakna ams, bermakna madi. Ilam yakun mani'un hasol, kalau tidak ada mani yang terjadi penghalang. Yang terjadi yaitu kalau tidak didapatkan penghalang dalam isim fa'il. Penghalang dalam isim fa'il adalah al. Karena al kalau datang pada isim fa'il dia menjadi isim mausul. Dia menjadi mausul. Dan namanya isim mausul itu tidak akan beramal apa yang setelahnya kepada apa yang sebelumnya. Sudah dibilang kan? Kalau ada isim mausul maka pastikan setelah isim mausul yaitu silah. Silah tidak akan beramal kepada sebelum isim mausul. Iya. Fanah Zaidun anad doribuh. Tidak cocok. Wajib di sini dirofa. Antum baca Zaidun. Fatakulu Zaidun anad doribuh. Harus dirofa sebagai mubtada. Tidak boleh antum nasab artinya setelahnya beramal kepada sebelumnya. Tidak. والمثال الصحيح نحو زيدا أنا ضاربه الآن أو غدا وتكثير أنا ضارب زيدا أنا ضاربه الآن أو غدا واسم المفعول نحو الدرهم أنت معطاه فمعطاه اسم المفعول والدرهم مفعول به لعامل محذوف تقديره أنت معطى درهم أنت معطاه ومعطى ينصب المفعولين نائب فاعل مستتر والدرهم هو المفعول الثاني. Baik. Contoh yang benar adalah Zaidan anatori buhul ana au godan. Jadi tidak pakai amsi. Kalau amsi kan lewat. Madi. Harus sekarang maknanya sekarang atau besok. Takdirnya anatori bun Zaidan anatori buhul an au godan.
Dan isim maf'ul contohnya ad-dirham anta mu'tah. Mu'tah isim maf'ul. Dirham adalah maf'ul bi li amil mahdhuf. Untuk amil yang dihilangkan takdirnya anta mu'tah dirham anta mu'tah. Mu'tah menasab dua maf'ul. Jadi tidak masalah ya. Ya. Menasab dua maf'ul. Naibal fa'il mustatir dan dirham. Dia adalah maf'ul yang kedua. Ini contoh yang benar. Ini adalah contoh-contoh yang benar. Terus. قال الناظم رحمه الله تعالى وألقة حاصلة بتابعي كألقة بنفس الاسم الواقع. Ini terakhir. Ini bait syair terakhir dalam pembahasan istighol. Wa ulqatun hasilatun bitabi'i ka'ulqatin binafsil ismil waqi'i. Dan ikatan yang terjadi terhadap tabi pengikut sama kedudukannya dengan ikatan yang terjadi oleh isim itu sendiri. Oleh isim itu sendiri. Terus. قال الشارح التعلق والارتباط الذي يحصل بالتابع الأجنبي كالتعلق والارتباط الذي يحصل بنفس الاسم الواقع فمثلا زيدا ضربته الضمير ارتبط بالفعل مباشرة ونحو زيدا ضربت غلامه ارتبط الضمير بملابس الاسم السابق ولو عامل الفعل بأجنب نحو زيدا ضربت رجلا يحبه صح فجملة يحبه صفة لرجل وهي متحملة لضمير ذلك الاسم. Sama saja. Yang penting domir itu bersambung dengan yang dinasab oleh fi'il itu atau na'at, pengikut. Sama saja. Jadi tidak harus domir itu bersambung dengan fi'il. Boleh dengan isim yang dinasab oleh fi'il itu, boleh bahkan untuk dengan na'at. Jadi sama saja semuanya. Kata beliau, ta'alluq, hubungan wal irtibat dan ikatan yang terjadi untuk tabi ajnabi, pengikut yang ajnabi. Seperti hubungan dan ikatan yang terjadi untuk isim itu sendiri. Contoh Zaidun darabtuhu, ini kan langsung hu kembali kepada Zaid. Zaidan. Domir yang mengikat dengan fi'il secara langsung. Contoh lagi, Zaidan darabtu gulamahu. Jadi sekarang domir bersambung dengan isim yang dinasab oleh darabtu. Sama juga dengan tadi, tidak masalah. Irtabatat domir bil mula bisil ismi sabik. Domir mengikat. Ya, terikat. Domir terikat dengan mulabis. Dengan mulabis isim yang telah lewat. Itu dengan isim yang bersambung dengan domir isim yang telah lewat. Itu namanya mulabis. Yang paket domir yang kembali kepada isim yang sebelumnya. Kalau beramal pada fi'il ajnabi, kalau fi'ilnya beramal pada ajnabi, seperti Zaidan darabtu rajulan, ini namanya beramal pada ajnabi. Kan gini, yang fi'il itu beramal kepada setelahnya ada ajnabi, ada sababi. Dianggap sababi itu kalau setelahnya itu bersambung dengan domir, yang kembali ke sebelumnya atau pakai al. Paham kan? Atau ada domir yang dihilangkan itu dianggap sababi. Kemudian kalau tidak bersambung dengan domir atau tidak beral, paham kan? Atau tidak ditakdirkan ada domir, maka itu disebut ajnabi. Paham kan? Itu sudah dibahas di Qotun Nada. Antum masih ingat? Di pembahasan Qotun Nada beramalnya sifatul musyabbahah. Dia itu sifatul musyabbahah itu beramal pada sababi, tidak beramal pada ajnabi. Antum bisa tengok kembali pembahasan yang ada pada Qotun Nada. Paham kan? Bisa lihat kembali. Jadi sekarang Zaidan darabtu rajulan. Ini rajulan dianggap ajnabi. Kenapa? Tidak bersambung dengan domir, tidak beral, dan tidak ada takdir domir. Karena domirnya bersambung dengan yuhibbuhu. Tidak ada masalah juga. Sama dengan bersambung dengan fi'il itu sendiri. Soha ini sahih. Fajumlatu yuhibbuhu sifatun lirajul. Jumlah yuhibbuhu sifat untuk rajul. Dan dia mengandung domir isim yang telah lewat. Tidak masalah. Terus. قال الشارح فالناظم رحمه الله تعالى يقول العنقة الحاصلة بالتابع كالعلقة الحاصلة بنفس الاسم ومثله لو عطفنا على الأجنبي باسم يتحمل ضميرا يعود على الأول نحو زيدا ضربت رجلا وأخاه وهذا عطف نسق ونحو زيدا ضربت عمرا أخاه هذا عطف بيان والخلاصة. Baik. Kata beliau Nadhim rahimahullah berkata, hubungan yang terjadi dengan tabi itu sama dengan hubungan yang terjadi dengan isim itu sendiri. Sama.
Artinya domir itu sekarang tidak harus ada pada fiil atau pada isim. Paham kan? Yang dia beramal padanya. Boleh juga pada tabi. Boleh juga pada tabi. Contoh kalau kita atopkan ajnabi dengan isim. Yang mengandung domir yang kembali kepada yang pertama. Contoh Zaidan darabtu rajulan wa akhahu. Tidak apa-apa. Paham kan? Karena bersambung dengan tabinya. Fahada atfu nasak. Ini atop nasak. Dan contoh lagi. Zaidan darabtu amron akhahu. Ini atop bayan. Tidak apa-apa. Tidak ada masalahnya. Jadi yang penting kan ada domir yang kembali kepada isim sebelumnya. Tidak harus bersambung langsung dengan fiil atau dengan isim atau tidak. Harus boleh juga bersambung dengan tabi'nya. Harus boleh juga bersambung dengan tabi'nya. Terus pada naatnya atau bayannya atau nasaknya. Terus والخلاصة أن الأجنبي يشمل ثلاث صور. أولا أن ينعت الأجنبي بنعت فيه ضمير يعود على الأول نحو زيدا ضربت رجلا يحبه. ثانيا أن يعطف على الأجنبي بالواو خاصة والمعطوف يحمل ضميرا يعود على الاسم الأول نحو زيدا ضربت عمرا وأخاه. ثالثا أن يعطف على الأجنبي بعطف بيان يحمل ضميرا يعود على الاسم الأول نحو زيدا ضربت عمرا أخاه. والتقدير يكون بحسبه سواء أهنت أو قهرت ونحوهما. فالعنقة الحاصلة بهذه الثلاث الصور كالعنقة بنفس الاسم الواقع في نحو زيدا ضربته وزيدا ضربت غلامه. Baik, kesimpulan ajnabi itu kan dianggap ajnabi berarti mencakup 3 bentuk. Pertama di naat dengan ajnabi disifati dengan naat ajnabi, ada ajnabi yaitu tidak ada bersambung dengan domir. Disifati dengan naat yang pada naat itu bersambung dengan domir kembali kepada yang pertama. Contoh Zaidan darabtu rajulan yuhibbuhu. Kata rajulan ajnabi atau sababi? Ajnabi. Karena tidak bersambung dengan domir, tidak beral. Berarti dia ajnabi. Dia ajnabi. Nah, bukan mahram. Kalau dari istilah mahram. Jadi ada mahram, ada bukan mahram. Ya, kalau ada hubungan dengan yang sebelumnya, namanya mahram. Kalau tidak ada hubungan, namanya bukan mahram. Itu di dunia bahasa Arab dibilang sababi atau ajnabi. Kalau ada hubungan, maka namanya sababi. Kalau tidak ada hubungan, namanya ajnabi. Dan hubungan itu akan terjadi kalau bersambung dengan domir itu isim. Paham kan? Seperti tadi. Zaidan darabtu gulamahu. Zaidan darabtu gulamahu. Gulamahu, ajnabi atau sababi? Sababi, karena bersambung dengan domir. Begitu. Zaidan, ya, darabtu rajulan yuhibbuhu. Ini rajulan, ajnabi atau sababi? Ajnabi, karena tidak bersambung dengan domir. Begitu dia. Karena tidak bersambung dengan domir. Jadi contoh ini, tapi ada setelahnya yang bersambung dengan domir. Atau diatopkan kepada ajnabi dengan waw secara khusus. Dan yang diatopkan itu mengandung domir yang kembali kepada isim yang sebelumnya. Ini juga sama, diatopkan ya. Contohnya, Zaidan darabtu amron. Periksa dulu amron. Amron ini ajnabi atau sababi? Ajnabi dia, kan tidak bersambung dengan domir. Iya, ajnabi. Wa akhahu, ada pengatopan. Dan pada yang diatopkan ini ada apa? Domir yang kembali kepada sebelumnya. Ini juga masuk ajnabi. Yang ketiga, ayyutop alal ajnabi bi'atfi bayan. Tadi dengan atop nasak. Karena pakai waw. Ketika dibilang pakai waw berarti atop nasak. Ini diatopkan kepada ajnabi dengan atop bayan. Yang mengandung domir kembali kepada isim sebelumnya. Contohnya Zaidan darabtu amron. Ini ajnabi. Akhahu ini atop bayan. Ini juga sama. Ini juga sama. Ini mengembangkan ilmu kita yang kita tahu sebelumnya. Yang kita tahu sebelumnya itu adalah fi'il itu namanya bab istighol. Fi'il itu sibuk beramal pada domir yang kembali kepada isimnya. Sebelumnya tak? Atau sibuk beramal pada isim yang kembali kepada sibuk beramal pada isim yang bersambung dengan
Domir yang kembali kepada sebelumnya. Sekarang kita dikasih luas lagi. Sibuk beramal pada isim tidak bersambung dengan domir. Cuman ada naat atau atof yang bersambung dengan domir. Juga boleh. Juga tidak ada masalahnya. Nah, ini paling tingginya ini. Ini sudah paling tingginya dalam pembahasan. Dalam pembahasan istigol. Wa takdiru yakunu bihasa sawa. Bihasa bihi. Takdirnya sesuai dengan sebelumnya, dengan setelahnya. Sama saja ahantu, aku hartu, atau yang semisalnya. Fal'ulqal hasil. Maka ikatan yang terjadi bihadis salat dengan tiga ini kal'ulqati seperti ikatan binasfil ismil waqi. Sama dengan isim yang jatuh terletak finah pada contoh Zaidan darabtuhu sama. Zaidan darabtu gulamahu sama saja. Paham tak? Tidak ada bedanya domir itu bersambung dengan fi'il atau bersambung dengan isimnya atau bersambung dengan tabi'nya. Anda paham ini tadi? Berarti kesimpulan dari ucapan Imam Malik tadi itu sudah kesimpulan. Wa ulqatun hasilatun bitabi'in ka ulqatin binasfil ismil waqi. Ikatan yang terjadi pada tabi yaitu domir. Ikatan itu maksudnya domir di sini. Domir yang bersambung dengan tabi sama dengan domir yang bersambung dengan isim itu sendiri. Anda bisa pahami ucapan sini? Nah, ini sudah selesai. Dengan ini kita tamat bab istigol. Setelahnya kita akan masuk di fi'il muta'addi dan fi'il lazim. Pembahasan sorof. Pembahasan sorof. Kita lanjut lagi nanti insya Allah. Setelah itu baru kita masuk lagi bab tanazuk fil amal. Bab tanazuk fil amal. Kita cukupkan dulu. Subhanakallah hamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta